Haimena je tingchua ma i, zai kelum, Yawang Riamme ne mai nduikeu zie 14, tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Jenami Village, Senapati District, Manipur ge anui Zeme gu nta kaherobe, pakenabe Second Zeme Olympic naikum tingkum 2024 gu ge chuna lui ge nta chube gene chu ze, heto hi dui tat tibe riak ze pesin perin tew ze lia gai ra de lei. Nta chu railangbe mai tat tibe nduikeu zie 12 mai ge dui tat tibe anui Zeme sie gene hemi tewbe traditional fire making ge dui tat tibe ze Thalun Neume Beisumpui Gampeu ne dui ni lei ze acheu, zaine marathon women mpuimi penui pum ranchi ze pakahalitbe gold ge pehei teile tesen ge lo gene dui ni lei ze acheu, zaine silver ge ki Zirangthei Nkialuak lo gene dui ni lei ze acheu, zaine bronze ge Pairangthei Mpai Kelompui ne dui ni lei ze kacheu de lei. Zai mpeumi gu mipum ranchi ze pakahalitbe marathon men ge gold ge Puram Ibe Pame Kekhulo Paklung Kelompeu ne dui ni lei ze acheu, silver ge Idabe Boriame Lodirampeu ne dui ni lei ze acheu, zaine bronze ge Rampau Kaising Pedi Kelompeu ne dui ni lei ze kacheu lei. Zaine pakenabe mai nzenai nduikeu zie 13 ri mai ge dui tat tibe mpuimi teri kanzube meter 100 ge gold ge Hetchi Tule Old Jalukie mpui ne dui ni lei ze acheu, silver ge Misang Heile Pheren mpui ne dui ni lei ze acheu, zaine bronze ge Idamwang le Pame Kekhulo Paklung Kelompui ne dui ni lei ze kacheu de lei. Zai mpeumi gu meter 100 teri kanzube ge gold ge Ithialokbo Heguang Mpai Kelompeu ne dui ni lei ze acheu, silver ge Lingtei Ibe Tesen Kelompeu ne dui ni lei ze acheu, bronze ge Kelung Ibe Old Jalukie mpeu ne dui ni lei ze kacheu de lei. Zai hezuo zuabe long jump ge mpuimi gold ge Lebo Ring le Pame Kekhulo Paklung Kelompui ne dui ni lei ze acheu, silver ge Ragui Bamle Tesen Kelompui ne dui ni lei ze kacheu de lei. Zai mpeumi gu hezuo zuabe long jump ge gold ge Hegim Heube Tesen Kelompeu ne dui ni lei ze acheu, silver ge Pausui Ibe Neume Beisumpui Kam Kelompeu ne dui ni lei ze acheu, zaine bronze ge Peilamdi Nren Mbau Punggo Kelompeu ne dui ni lei ze kacheu de lei. Nchen kangpaibe shot put ge gold ge NS Kuhei Gonghau Kenelu Kelompeu ne dui ni lei ze acheu, silver ge Paubam Heng Ze Nnui Kelompeu ne dui ni lei ze acheu, zaine bronze ge Italakbe Pame Dege Kelompeu ne dui ni lei ze kacheu de lei. Aize henai kum tingkum 2024 anui Zeme leine wangherua ze kantabe pakenabe Second Zeme Olympic 2024 gu tat tibe nduikeu hezie 12 gene chu nzenai nduikeu hezie 13 ri mai hezie pakenabe ge medals dui tat tibe riak de lei. Zai aige ningnui zi pronunciation kukeube ge hezat helat kuâ kecham cham bam ziegene kutau makbe nchui ramme ze du misongga ze bam gu lei, acheu lus du nangnui ne lun gai ra de lei. Zaine kat ge mpeumi gu mipi ne nsui ze kantabe football benai mpuimi gu zaine mpeumi gu mi ba ne kapei ze kantabe volleyball a chuna ria chang ze nta tat ze nta loi makbe ziegene nta loi gai ze results pat dezaine lia gai ra de lei. Zaine aige anui haimena kat chi ra hangge anui Zeme ram ge kelo pelane Zeme kelo 217 la lei. Chipau ruage Assam gene 99 anui Zeme ram ge Zeme kelo lamui, zai Manipur ge 40, Nagaland ge 78 lamui lei. Kagene henai kum Second Zeme Olympic 2024 Jenami Village, Senapati District, Manipur ge kantabe ge pebau 64 me runne wang lei ze kacheu de lei. Aize du Manipur benai Nagaland gene wangkie ra hangge nnum mai lei. Ndaitewbeibe ziegene lau dezaina, chuna ting ge anui Zeme ram ge anui Zeliangrongme gu ngi dilangbe hega ngi ngi ta ze bam ziegene Assam gene pebau ge kieme wang nei lei du wangchi lak de ra hangge nnum mai de lei. Chipau ziegene anui Zeme gu nta heru wangkakedaibe pakechumbe Zeme Olympic ge Assam, Manipur zai Nagaland gene anui Zeme leine wang heru chi le ra hangge program committeeme je program ze pezeu pi lu ze rehei zun gai ra hangge kiam gai de lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge nzenai ri mai ge leisiname hangge bicycle, scooties zaine Anandaram Baro Award ngaubuime hangge peipat kaibe program bam lei ze kacheu de lei. Zai chipau program bam ze district ge leisiname heranchi ze kechiningching chinglam ge nto rabe hanggene lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze APSC, Assam Public Service Commission, Combined Competitive Examination CCE tingkum 2023 gu kampatme ze du getobe pei gaibe felicitation ceremony du bam gai lei ze sa lei. Zaine North East State Nagaland ge Angami Youth Organisation, AYO ne Angami Public Organisation gu samria resolution 1993 ge one government zene one tax bam luigum ze Naga political groups ge kanggume workers meramme leine ze Angamime bambe bam jurisdiction nungge Angami business establishment gene mei nu individual gene business tew meramme ze deikeleu mak ra hangge nting ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge West Fire Station benai Central Fire Station ne lia gai ze Nagaland Dimapur lungge henaikum tingkum 2024 kum ge tettibe keriekeu gene chu ze chuna riak kechangbe ge hemi taupatbe pa nsapatbe ze hedai peirei pat chang lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Ukhrul District, Khamasom Hill Ranges ge Ukhrul District gu Police, Forest Department, zaine 18 Assam Rifles menai District Administrationme ne hero lu ze, tewze kamneube mero ze nggi ze, operation tewbe gene naka, pesi hingdie makbe gene, tewze kamneube mero, drugs kateleube ling gai beibe, poppy plantation, 110 acres riagum ze, tew nsia chang de lei ze acheu, tâtewme saube ki kaha ki du deset, riagum ze hemi ne, runsia chang de lei ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa lei. Zai chige tâtew gaime peireige FIR kai gai lu ze naka investigation lu la lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge neilimbe kakreime pilot mero ge henalangbe ze petingkum 18 kau mpuimi pe zi Samaira ne Indiaram ge pilot neilimbe kakrei mero ge henalang lei ze kacheu de lei. Zaine nzenai rimai ge actor Allu Arjun ze nîm tat tibe lam ge Union Minister of State for Home Bandi Sanjay ne sa ze National Award dui lube kau Allu Arjun ze pezeiki gut chang ze pe poni kechangbe du helei ra hangge pei mak ze nîm tatbe ze ziemmena zai sie makbe zaine hengeu tew makbe lei ze kacheu de lei. Zai actor Allu Arjun ze nîm ra hangge case kai gai beibe chai sui ze nzenai rimai tingna ge Hyderabad Chikkadpally Policeme ne nîm de lei ze kacheu de lei. Rashmika Mandanna benai penai gu film kachibe Pushpa 2 The Rule release tewbe mai tattibe nduikeu hezie 4 mai Hyderabad Sandhya Theatre ge ziemmena pie ra hangge wangme gie kesang di ze kakleube patbe gene mpuinung chai di zaine pe na ra hang poine hezam tewsang ze kahezambe lam gene. Zai aipau lam gene actor Allu Arjun ze nîm lu ze custody ga bang ge hezie 14 ne bam ra kau de lei acheu leu du Hyderabad gu High Court hethurambe ki gene nzenai rimai ge mpat kai de ra hangge bail pei gai dai nde lei ze du kacheu de lei. Mpuinung chai dibe pui napeu ne sa ze aipau lam ge ze Allu Arjun gu â mâ de pe mau ga lei ze kacheu de lei. Case kai gai beibe ze du withdrawal tew lau bei zaina tew du tew dai gu lei ze du kacheu de lei. Acheu leu du aipau mpuinung chai dibe lam gene case kai gaibe ze Allu Arjun peireige pe gu securityme peireige zaine Sandhya Theatre managementme peireige kai gai lei ze kacheu lei. Zaine chi mpuinung chai dibe lam ge actor Allu Arjun ne du pelungsiabe sam sa gai ze pechu lun ra hangge pe mau du kie ze chi mpuinung chai dibe pui kibaume hangge kecharangkâng lang 25 peirei du pei ra hangge kamkeu gai kau de lei. Zai Rashmika Mandanna benai Allu Arjun gu film kahechibe Pushpa 2 The Rule release tew lube changge chuna riage kecharangkâng wangchang dibe ze kedeirei lui gene ziemmename pieme dagene crore chang peirei wangchang de lei ze kacheu lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lung wangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.